Y entonces nada, nada que tengo con él. Que nada ni nada como le digo ni. Más de la que nada tenga buena, yo voy a jugar un año, ¿no? La intención es que un palazo. Yo imagino, Imagino ir fundi ngia sana imata kwa kole gasingia gasingia kabisa nezi wali omwizi alafu yange yoro chago sona kabisa ngia yange ere very smart ibono umuntu ore fundi yo gukumia na kinafi ringa mbya moletire machine emokonye okoro gusomya ubu cyanga chi uniform cya abana ba ene ro gwesonera nero gwesona uniform chingia kabisa chire standard yengia ya umuntu wane nyegerete babemba 99 asina asune isiri Nairobi na chire nyamira se itoka igana asunete ase akor ku Florida na gwetonga kutusura bwe getinkinyeke ngaini irangene gesiri ali na asuna nyama yanga kodro yakara umuntu na guchigusira nyama yana asunete lakini rende umuntu na agasira kagera ngaira nanka bona anyi gwete sunire nka agekora singo jora bana barangega ba guchigocha banyora nje nabo beke no manje bakonyu na nje kono gusuna iga na bonda akore basingiye gekogera ekara murango mokia na bongo kore gasi igo bono gotiga kwago gosonane kero mu rugo nasirete kabanga bono nayo ole kolenda bana bake garasi ma nteme ko bana rende banyore chinguru na nje kero ngo chikojora bono bachiri buchari mutu bachakira okora intu byabo na bakonga libaga na nje njaga no gusona lakini bono no gwachire na bongo nyora bono gusona gekogera bachire school badongo chabari banyore ndagira bakuri na nje na bongo no gusona no ni kanyi mete bya ekera bana challenge cyoko no rubugate ndagira kera bakoragira nko nyorore no bugate ndagira ya konye ntabuga tijera bone gekogera na buyo rankonyiro rankonye guchakira bone lakini bone gekogera nga abana bapanye ne kondongo kora igasi ya mugundo na nje ne rwanira kurwo na abana bana bona karongo kore konde nera konye kubakonye lakini bona kinaro nga kera abantu bamintu mwachire buyiga mumanya bombe kabuyega na bongo sona konya abana bana gekora jine ono mbiranga rikibwate ne machine na korete one machine kwa leta lero iga tabonyu gwete nchake mambie gasi egekora na kubeka abantu mari baranga kianga nyakusonera anga nanka egekogera abana bako na pande school na ndo umuntu abamanya kabisa bone machine ya tobi nchake gasi ndi mboko nkiro cyo bwate urate yo abantu barata ke gokonya asina rura nyoro bwate need getere very special take tope bya abantu bako ono gonkonya kwane naranga kero bachakire nyumba ya abana narabya bari bare gucha okonye nyumba ya abana lakini bone gekwera na ikiriga tiga abana abona okonyeka kwabo kwa bare terege tamba ande nabombasa ko batuma guche school fees na bonyugwete nga yale kunyale kana nchako shona guchakira mambindi kino amisingi 50 ndiyemia abana abakuru school bago chokosa bebes banyore nje ngambae egekwera basome school umuntu ndo bwato okonya nkibono igora kania gokonya nande bone gentunda atakumu tankonya ni ndagira ya bana ekora chibande kero barati banyore ndagira bakuzi okay kuwaroro banyore no ni sabuni bagwesibiki bone ine bera abasakobe bintu kiko kunga neki yake kogera banyore chinga kichabona mafuta yo kuyaka bana kumnyokere school basome abana bekero ni nyumba agaiga nando kino bomenyeta iga bakorara na kumomenyeta Mangana ndo sikiora nyore challenges ili cyosura nyore utoko saba abantu baminto babwaterane bakonyo bokongwa iwagiuka ndiyamona sese ni wasana abasabira maya toke togota musibega sisone yanga yo mwana kwa school yo mose ko yo kwa school ni ndagara temu tambaike mara mnanga nta ko lega asi yo kandi momento muki bono bya sara bige tambaike kenke bwateneke igo na go chaka gusonera chiange egere togota gota na ntuma mosi nyore gwa korega
rore gasi ira kino muntu kora sunne gitamba eke inyarukeye ni gitamba kya increase kai eke Gitamba na ale tele kenna hoge kuno babire igo abarabas gaba gele skula aba abo barabwaba balante kwa ile skula kini uri ere ngo tanga kora sunne akore bintu byaye ndiya mono bano barage abana barago bararagere gekogera nate banga bono kuragira kwabo indagira kwante yo kondetra kwandete tikana ndi mana kubabanga okay na nje unakuwa na tena mashine kianzo na kwa bana ba Ndege tombwate umurobe nimbwate no kwanya abantu bombwate skills bafuwa teba nyore chinguru cyabo bagwete nimera egere to chencho bakonguru tokanya batenga tena korente ibyoko ekero bwate skills cyabo ekigoko kwa yoro menyete bujanga no musanyo bocha nyora ore buya ngane yanga ko kwa mukire kwa mosolera ngana ko nimkorete ndagera kero bituko tiko sana lakini ekero korete tse machine bune yenga bono wisane kiteke kwa reko na tibese kya bana enen kone bindu bindu byonse nje nyore ngo babuya ekekora ntingo sona nje nyore gasyo gusora ningende miruka na bonko kuryanga ngire miruka na bonko kwa bintu byane ekeko era nyore nje ngokonya bana bana so sesenigwa toka tukotara tororenga twanda mbiya mona tata Ogole mafuta aliye charani egere bakole gasi machine nenero ora rangi yomese kuri abana abagire bikoro tera biya mona sa biya kabisa ete nanji amalieta ne ongurukwa onyanja mbane seitere bogichora nainde omuroberi otogentete gokora korwa se constituency ya West Mugirango nchino omonto nabere ngokora emeroberi ngabuneye yogokonya abana bataka abana babwate obokong'u nechinyomba chibwate obokong'u bunechi lakini ase ng'enchonga yabeire challenge egekora chi community seite chibwate obokong'u obonge igongoteba ng'a abantu babwaterane gokonya obotaka obogokea negenteke n'abantu bwente korigereria nenchera yo promote skills cy'abantu bari babwate obotaka egere bachenche obuguma bwabo gwetera ase skill kiri babwate abantu abanga bara obotaka ime ase ng'encho baburire capital yo gochaka obuguma bwabo into skills yejina tutagete ko promote na kyakora naro ng'ampiya abantu aba babwate emechando babe promoted bakonywe bagoli kuti machine onye nawo busoni babwate onye n'abantu bamate gukora welding banyore chi machine chiko bakonya bagenderera obuguma bwabo ase ng'encho yayo ngosaba ng'a ense yaitu tubwaterane West Mugirango ng'ima tubwaterane tokonya n'ebirengere byaitu opromote abantu bari babwate obokong'u bonsi banyore chinchera bagwetenenera nonya koretera omonto endagera kere rituko tokonyara gokonya gwetera ase okomoretera kere rituko lakini ase gopromote skill yaye omoenchera agwetenenera igokonyora kwamokonyera ase enchera engali igonkorangeria abaamate abasani na chi parastato bali baratake kotwara enkoro y'obokonya bakonye chifamili chingabune ase constituency yaitu egere endere gokina na gokonya obotaka boke ase